Паўдзельнічаць у конкурсе «Мама, тата, я. Спартыўная сям'я» прыехалі 170 прадстаўнікоў з усіх абласцей Беларусі. Асобна выступала каманда Мінска. Спаборніцтвы разлічаны на 3 дні. У праграме чалночны бег, падцягванне, адціскванне ад падлогі, скачкі ў даўжыню, тэніс і дартс, стральба з пнеўматычнай вінтоўкі і шмат чаго іншага. Благодаря таким мероприятиям, в первую очередь, мы пропагандируем здоровый образ жизни, поскольку, ну, имея здоровую нацию, мы имеем будущее. Як адзначаюць самі ўдзельнікі конкурсу «Мама, тата, я. Спартыўная сям'я», гэта не толькі спаборніцтвы, гэта яшчэ і цудоўны сямейны адпачынак. Ведем здоровый образ жизни, за спорт. Все, начиная с самых маленьких, заканчивая самыми большими. По-особенному. Мы тренировались, мы бегали, утром бегали, вечером бегали. Утренняя зарядка, вот, наверное, залог всего здоровья. Ну, конечно, мы приехали за победой, побеждать. Ну, в том году второе место было, а в этом году уже мы будем первое забирать. Да, постоянно в призах, призеры соревнований, поэтому мы только за победой, только вперед. Барацьба за галоўны прыз напружаная. Кожная каманда імкнецца да перамогі. Ганна Буйкевіч, Юрый Плінда, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».